Kalian bisa hemat berjuta-juta untuk perawatan diri hanya dari air mandi. Yes, air mandi yang kotor dapat menyebabkan berbagai permasalahan kulit. Apalagi kalau kulit kamu sensitif. Percuma skincarean capek-capek, tapi penyebab utamanya air mandi. Air bening belum tentu bersih. Coba pakai shower head dari Daily Chai untuk tahu seberapa kotor air mandi kamu. Punya 2 filter yang kalau digabungkan menghasilkan 12 filtrasi, bikin kamu terbebas dari tipuan air bening yang ternyata menjijikkan bakterinya. Beli sekali, bisa dipakai bertahun-tahun. Best deal banget!